National President ke National People's Party NPP ubedairu Menteri Rangba ke Jela Conrad ke Sangma ula Kyntu ya Menteri Rangba ke Chhattisgarh Vishnu Diosai ba weng no ya ke kes pyrshah ya ki arngut ke sister ke balang Catholic ki basyak kem bat ban penlong ya ke jingtok kit ke bom syak liang. Kini ke Shiti balapha da Menteri Rangba ke Jela Syah Vishnu Diosai ha ka lai pui trik naitung ke ong nga kerpat jur ya ke jinga trilang jongpi bat ban penti kena ya ke jing tok kit ke bom syak liang halor kini ke jingja ban ya daru ya ki hok jongki kenhun niam rit pat ha Chhattisgarh bat ru ban weng no ya ke kes bala ujor pyrshah ya kini ki arngut ki sister ki badai na kerela. Ngas ngongu ya ke jing shimkya ke jongpi ya kini ke kam bat ngikmi lenti ya ke jing penbet ke bapen scam ya ki nongrim jong ke hong bat ka jing lai lut ha ke niam ula ong. Menteri Rangba ke Jela pentip baki neki arngut ki sister na Kerala ka sister Vandana Francis bat sister Pretty Mary ki batrai ha Fatima Hospital ha Agra kila syak bat no ha ki pulit ke Chhattisgarh ha ka arpunriu terik naitung ha Durga Railway Station ha lor ki jing keno ki bom dan nongrim bat lingba ka jing penbor da ki kenhun shit niam. Ula ong bakani ke jinglong jingman kalawan long ru hadin bakini ki sister kila ya lam lang ru ya laingut ki kentai na Chhattisgarh ban lej sha Agra. Henry haba travelling ticket examiner TTE ula keli ya kini ki kentai ki balapan pau bakim don satya ki tiket bat baki tumu ban lej sha Agra da ke jingkerpat jong kini ki sister. Ula benrap ba une UTTE ula pentip syaki seng ki badan hakathan ki bala kenok kela ya kini ki sister baki persyang ban yalam ya kini ki kentai na kebenta ban penkelan yam jubor. Kini ke jingkam kala penmi ya ke jing persyak bat ke bala penlong ya ki pulit bakin kem no ya kini ki sister bat ya kini ki kentai hadin ke jing ujor da kini ke kenhun shit niam. Ngingej scam ba kini ke jingja ke deka kam tombor bat ke jing keno ke bom don nongrim. Kumta ukun tujur ya CM ke Chhattisgarh ba untuk larlem halor kene bat ban penyo ya ke jing bishar ke bahong. Conrad pentip ru bana kaliang ke Catholic Bishops Conference of India CBCI ru kala kerpat ya Menteri Rangba du kari Narendra Modi bat ya Menteri Kampok Ying Amit Shah ba Kyntu larlem ha ke bayadai bat kene ke phang.